Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Karbi Youth Development Association Ing Deng Trok Mahang Ketek Arani Kipling Katalon Po Patumi Dipu Rongklar Bong Along KYDA Asong Atumpen Ningkan Trok Kipling Katalon Pon Porpai Krihini Pen Mai Cheng Ponsi Akehai Mai Pu Mindar Pang Chupen Mai Chipahem Pu Ponlo Lapen Penang an organization kekle matumtami chetong dunsi mai RDP dun ringti. Mai pu mindar phang chopen kaning jaipon ke isi organization amahang pathek ponlo pulote isi society mesenaphan claim pi ponangji. Lapen kivangji lang arni tame lo Charlie Osomar atuma phanta awareness program tame deng ponchi pusi ning jaipon. Lapen pu kongchun bang dipen kropen kaning jaipon ke KYDA asong pentami penang an kisung ke pho atuma phan rabdun longlo lapen chirabdun verji lapen kewangji lang arni tame KYDA asong atumpen ke kisung det abang phu abang phi atuma phan chirabdun verji pusi kongchun bang pen ning jaipon Dipu pen nangkelo aberta real son hanse report Karbi Anglong News Channel Tante pini nilai masong pen ningkan drop ni bangsa mahang pakai karani lo lasi ahok pet lo om pen nilai presiden tak lahai lam than pacini pon lo pini ahok pet laso hidup kelakapan lapen da adu ya hoy lahai kicara komja pan pun pini nilai da dojo je sang joje rada thaman kai ta nilai ningak long pen sisik ding sido lapen de kidam tang ans dame nilai asong tak langdun kaprek kalong ta la ahoy adu la pende pine jati kaprek pen gicar bo bala son kacirat don ning pote kaita nilitum citong dun la pen hala kacitong dun along nilitum kaita lamar di cipidun tamin nilitum ahok lo lam ning gidun tutle ba nilitum nano son mediang no ning gidun deta hai ta ese nitum presiden plus nitum members tum inule no kelason at present kacitong nun lason dodo lasi ni pini nilitum mopen tum presiden ta ning ge ahok pet lo nitum jasemet pet akemang bangke rong rup lapente an kecale tumhan kaci larji hala sofan kali nitum kabur ido la nitum pini pen nitum kacisi kacedang do non ove kimia tumhan dras kecopen cenglok school dun amen pen nane tetlet lahai mu pen kacithana cimum dolo sa hala solong nitum cirok tok pen ki claim dunji appearance aphan ke pare damji lapente labang so school ko sonsi ke padun ver pen mo kithe kiding paman dun jima hala solong tum ki pamisen ya phan kaita cirok tok pen la pente awareness la so ki dun ya phan tum ki sikding sido akan nelatum la kaita song ingkan tok pling tamutinga asinal tum la ingkan tok ambon no tuma rong mate la ilitum jasemet kecing thura phan son kelang cari tum hawalam lo ini miliar tum phan isi choro la solam nang kar pada bangke mohad ni tum presiden rathan lo aholo tema kidam tangan nilitum dan song sibat pun nitum cipu khibun nitum dak song ko anna kedo cirapen pine pia dijar pen cenglok lapente itum emek heglor before town long ahor si kicarbo lapente itum akese member saphan no pak pen fulut haso pol tamin nitum dojo je nitum arjab dun thip nili salajong amasi nitum hala so akese ngut cirap dun je hala ki phobek abang fuapan ke medical college long sini lima sikang doi dun lo hada kopi ke doi fope nili tak cirap dun abang lo pini hala cot kali kidam tang pe hala so apang samin ditum lahai ke cirap do ke cito dun do lapente rong rupta kumana kisung kumana ki boy do betai pi pajir dam theke das samin nili tum ilam iki pen ba eraje cipat helom pen nitum lahai akirap nili tum an kidam tang same nilitum rap dun long lo lapente haso akirap ta nilitum ahin pen KYD ahin pen nilitum pajok dun long lo Nah, ini niltum KYDA indeng cok mahang cek kami alon mangke di pos niltum KYDA mahang makan kong mau oke lagi niltum isi hei ham hang pan kacisong kuji mate menalong di lompat pan kacerai komi pan niltum lok soa song mang niltum mahang makan kong lo tama so mahang makan kong niltum riso yang hanap hang padami mate apang pacong banyu pan riso yang han kang thot banyu pan riso pendang lok pen priamถ้าเป็นนางล็อกละให้พังประจนพันซื้อละให้พังประเดี๋ยวพันซื้อถึงบางสองนี่เป็นบางประเทศนางกอง
masih pini indeng chok chok masuk Katalon arni na cili masih tum tamai pini bangke aso ang deng teng litu tamai ciklempon nangkong Tenang itu asal orang hambat heget pen ini aneh kan tok peng salah satu nengkan istilah nengkan tok dalam kilo kai paman kini sok kan tapi kita gina apa kau bisi kai paman kini sok jadi sik dong non dam tang an litum pilingan indeng chok chok pen litum kai pan kace song pi matera pan kace song pi isiang deng kopi sin nonang lepum manang litum nangka di pen ahok lo kisman an gen litum kunane ni litum sibara song ali grup pet mesin litum klaim la pergam adi maklong along le halang mate ime ituma kari bengong along le same kunane ciri ke kunane ciri ko hai bang so tum kacirai pi dudu ribor sti pen cirai pi la son dudu la mina kari be along le same la hai tamen iltum kisman an akar bi tum han ke litum along le litum papalong pilo la pen non min thinga kaci song litum la biar hala bang ke litum det kaci song le litum onji gali hala ke kari binglong arat pen citura pet miti ke litum hala bang chunci terus litum mata pon terus hala so kaci song no family tum he pas litum ki claim pi penak pot la bang so social non maham batek bang ke la se hala so kaci song no family tum asong hin family tum kaita reading sin litum itu rada ke manglong ke litum kata Kadang kena lihat tu yang kau petak dari kamu tu. Nah, situ kan nilai sidangnya kacau ni, amat dengan lagi pan poin cuman di setiap dekon. Ola non kacarli amoka education amoka mang litum arong tamen litum wandes program tamen litum deng ponji pusi litum matha tamen non dam takan litum dam ke dam do bilek arong tamen litum dam do tamen non di prangge wangi tamen litum lai so yang han kang pur bi pan litum anso se litum mapang kapajen kusin litum bo ipon po tamen litum kata suri diding se do mi pan kang thur bi pan litum kata aprang pada pan ke kata litum diding se do Karbi anglong inut sangpi mun ing tipi karbi akai kilu kelom kiduk det arwat atumapan sakuri nang pipopu amen pen lak atangka kang sokpu alam ki keklang. Inut akarbi so arlo angbong kiramtang aningkan sakuri nang pipopu karbi arong arwat atumalong dampen tangka ing soksi halaso ahud alamki keklang abangpi sangpi mun ing tipi alang lipan raikom asai ki atumalong lamhoy pidampen hem kangsam beng thotlo sita non hem kangsampen jok plot api sangpi mun ing tipi aprang sakuri nang pipopu alamki klangdet pen hem kangsam beng thot sita non jok thu plot pen puthot labang so asai thot si che othu si arong akarbi atumalong pen sakuri nang pipopu ako lam dok pen bai dam thu pen lak atangka rat atum along pen ako ing sok pon thupu puthot alamki keklang thu Badu amunit non pin sotame arlo sotame kerengche aphan voreng awarsai nang piji pulote akhia data chinghon he lapen akhia dat avidet abangphi setame voreng nang pipo pulote ramrong bansot dopen seta akhi chepangjar hai la son thot si pini pherang ke amai kangni pon abangphi atum seta sangpi mun ingtipi tangka nang pilote voreng mate sakuri nang pipopu alamchak pajume pen ajok lak atangka mun ingtipi aphan pilo lapen mun ingtipi rat atuma phan aning patheklong Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chingki chingwai pemelo Lasi CEM pen niliphan pulo tangka endunon pusi niliphan nang ketoilo pusi rat atuma phan thanpo rat atum aning theklong alamlo entepu mamatsi mun ingtipia phan lak atangka thok aretlo puta pherang kya thengno chethanpo pini lak mun ingtipia phan tangka ke thok kipi kapajer atum pherang ke angno pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuning ripon alam theke lapuson hello je mun ing tipi nanglimen en ponpensi nilitum tangka ke thok apotsi chuning rilo nangli nilitum akisungalong nangli rabdun vek thapusi kisung ke phovek atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chuning ripon
La pen pini pherang ke amai kang ni pen pachethang det pen mun ing tipi sakuri nang pi thek thelo pulote nilitum along ko an atangka nang ke endunma nang voilap nang po kali pulote nang li hem tikup along seta tangka nang che voiwetike nang li hem tikup along si tharna do popusi sodak pen sangpi mun ing tipia phan sodak pen pachini pon Deep Hupen nang kilo berta Relson Hanse report Karbi Anglong News Channel. Morning itu inu lau supi ini tu sakuria member ini tu lah hidup kelak arah depan sakuri nang pipo kwa member lak akan nak member sakuri dan nang pipo posa nang cigurai ini posa nang cigurai le tapi ini tu Karbi Anglong Thomas Council kunci biji CM Dr. Tunga Banganda Chuning Rigan Tunga Hello Pini Lan Ala Tangka itu hidup kela kara tolong pe kepo long poke pini nang limen en bensin itu melong na bangsi jadi tulong lang hangsi jadi tum nang limen en aja ni sini itu pini taso boisa itu abedet bensin kami itu dipidun nakok la hello kasi pini jadi tum la isung kepo tuma Karbi Anglong Thomas Council CM han kacuneng rigan tu mate alam kapacini gan tu gela hello pini la so dilitum akisum along alang li nang cerap dunji banang cerap dun ko sini tum la ningje thelo la pentu non dilitum kidu ke thangata lakwan si kisum lo Komane akorte ke komane interest principal sa kendo komane ke longre chior mansi kosa kendo komane ke lun mucha mansi kosa lahan ki bido la sansi topik lo mane chana mo chior kendo la sino la dak doa na tumki ke joy getum to la thamne kami side la si non ni linie mata me sone lo ne patai ke chuneng ri lo ne lapan ke topik lo ningkan ko ateng lo non September chitwala de ningkan ko lo ka nengkan hopen si lapan lok le kacingki lapan lok kacingki lok pan lok ketlung dan lapan lok bang ni hemben ni hendong ka memang lak kom lak di bangsa ni dam asal san lok kita me la pinian ni anta la so interest apa hang menang la si umpen alang li perusahaan pulo sini jong si dokar pulo tan ke alang itu thangat cita wabi koi pis kita me alang li komar pan si ke koi ma komar pan si ke koi te ma korek ne long dun dili tu long du Lasi so korekon mo dokar buatan ke ini tu masuk korekon tadi nak pilih. Lasi Chuning Rilo nang itu press media tu masih dami ini lah soalam theba. Ini tu all Karbi Anglong atau kanu. Nili tu ke poson thot. Ini tu Karbi Anglong ke kitu kela arat side apa itu itu ke poson thot si. Lason morning TV. Jong si komane phanung sakuria me bosa ke hangdu. Lapan morning TV pe na bhere da mane hanu si sakuria ha bangdo buatan di video dia dia kan sini tu langsung bacini kan sini langsung press bikin itu hangke lah hello lasi ini nilitum aso asanga kosto barilo itu binaan ada kosto dulu ini nilitum nehem dire tapi langsung dengan dulu nili langsung boisa visita me ne longle cheyor sini ako non longle cheyor chota kalilang longle cheyor benda kawaron de lo non di lunda singkang hamlu pengen lunda patai alu tapi lo lang ha alu pida de pita lang to nang puna hang interest ni ave lola sila ni tu no poisa ke pon bangkala ke joy pusi alang di cimatama tapi ini ni tu la media hoi pe moben na pulo itu Karbi Anglong Thomas Council CM alang li ke kidu kala kan kelang katang salah kidu kala kan alang li ke kelang ke pancuri kita ka abang pimpinan atau si ini dalili ke makisung long kita mi alang li la itu makisung ben alang bilang pajo konku sinalang li CM dapat turang ham sita mi itu Chuning Rilo la penda Chuning Rilo sa kalilo nak tem pipo busini tumeng kilo kadak itu gitu ang bi alang li kita ben cecik ini thailand itu lapan dok sistem itu ke kan akai masa itu positif ini yang ni kumane ke alang ahem do thai ri sana sore da dulu ahem ikni ko sana ana alam ta dulu basi ini yang si la morning TV sita me non ini la so press meet ke do pe alang ni la so press lang pe la pe alang ita mi cematha no la pe cematha pakan no la pe rajin pe la so ahomoy sa ba alang kimathan ni chukuri phanai lang kimathan
jom ni cuma kathai pulo tang ini la som press meet pen sala apa sini no itu mah hemalong itu deh isu beni itu karena itu dari panti itu isu lah. Phuluni constituency along penta Tiranga Yatra Ajaimek Pamanpon. Sonsi Phuluni Ahawar Phuluni Ahithelong Citizen for National Security Phuluni pen Chepatrapi Ponsi Gulf of India pen Kerengpon Operation Sindurpu along Phuluni Arwada Tumpenta Chedondunlo Mate Choropon Lopu Alamte Alanglitum Armu Chejeng Mate Tiranga Yatra Kedampen Chepaklangpon Rinti Kedam tang jang mia ciklo ni phai ingkoi rahini arni terrorist atumaphan ok chumpran atum bang ingkoi ra troxy pahalgam along mate Jammu and Kashmir along kijoi kelang atumaphan apran armu tekang detlo labang sojok Bharat Sarkar pentami ok chumpran asong atumaphan pavir nang chipupen Pakistan asor pentami chingki chethanpon padubomlo Bon sita Pakistan adet asora bangke amithang kechok chepu chekrong kredet ajok Operation Sindurpu amen irponsi Pakistan adet anparta Pakistan occupy Kashmir along pregjam adim mate ok chumpran atum kachepachong adim arua chiklo niphai troxy ajo porphai hini malong Nur Khan Rafigi Sialkot Jacobabad Polari Skardu Sargota Heihui Malom India Air Force pen Phalangno Piponlo Labangso Asai Mesen pen Kapachun pon tek apot Kadukawi India adet angkang pitami ke haipon asonsi chetek ponlo Lapen Operation Sindur amen pendet Longri Kachilang pon verchi aphan ington pon pe pusi India Prime Minister Narendra Modi pentami pangdak ponlo Labangso along Chedondun lopu Chepaklang dunsi Phuluni Ahawar along tami Armu Chejeng mate Tiranga Yatra Ajaimek Deng pon lopusi MLA Dorsing Rong Hangpen Ning Jepon Phuluni penang kilo berta Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Channel Adaya Vipin Tumaphan Bangkoi Sose Tumaphan Apran Karnut Lapenan Par Porwana Pendanglok Along POK Aju Kaya Mata Pakistan Along Kidu Labangso Hele Keot Okchumbrana Song Atum Afan Pakistan Adet Atum Archak Dunpen Labangso Kapaklem Bomakam Iltum Bharat Adang Pi Amulu Galong Kar Biang Long Arat Lapenan Par de Phuluni BGB Mondol Ahin Pentame Pinrem Dunlo Lapen Lapasona Saing Tonte Pulutante Ilitum Bharat Labangso Military Navy Lapen Air Force Atum Keklemalong Ilitum Arjap Tum Tipen Pakistan Labangso Asayang Deng Kapawil Diapan Penan Parte Pakistan Adet Fanta Kapawil Diapan Bang Ilitum Chesongi Pusi Pini Labangso Tirongga Labangso Bharat Adet Pi Long Pangbar Dunsi Ilitum Phuluni Mondol Video Dateng Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu